Ngwipyaw ai shani nhtoi rai u ga. Shayi sha a shaga mying gaw Christina Singdang nga ma ai. Amyu ru sai gaw Lahpai ni rai nna, htinggaw mying gaw Uhkwi ni nga ma ai. Wa a shaga mying gaw Luka Lahpai La Nan rai nna, nu a shaga mying gaw Jacinta Ndau Htang Ra nga ma ai. Shayi sha a dai daw buga hpe shachyen ga nga yang, shaji sha gaw Mai Ja Yang Jau Ginwang, San Yawsep Sara Nhtawm, Jari Yang Mare kaw na rai nga ai. Ya ahkying ten hta gaw, Awng Nan, San Francis Xavier mama tai jawng hta e shanu let, laika hpaji hpe sharin hkaja la taw nga ai shayi sha rai nga nngai. Ya na zawn, Myitkyina Awi nsen shapoi dap kaw na woi awn let galaw taw nga ai, kanu kawa hpe shakau sha-a ai laika kachyi shingjawng poi hta e, ngai shayi sha hku na shang lawm lu ai majaw shawng nnan, chyeju dum ai lam tsun dat mayu nngai. Shayi sha shang lawm shingjawng ai laika kachyi a kabaw gaw, Nu Yen Wa a Chyeju ngu ai re ai. Nu Yen Wa a Chyeju laika kachyi hpe ngai shayi sha hku na hti dan mat wa na nngai. Nu Yen Wa ngu ai gaw, moi chyaloi nhkoi, nawng yi wa hte wa a atam hpe Karai Wa hpan dat ai ten kaw nna, anhte shinggyim masha ni a matu, n nga n mai, n pra n mai ai Nu Yen Wa ngu ai hpe hpan wa Karai Kasang gaw, anhte ni a matu laksan kumhpa kaba jaw da ai rai nga ai. Nu Yen Wa ngu ai n nga yang, ngai kasha, Nu Yen Wa a chyeju ni hpe, ya na zawn, n-gup aga hte gaw hkum tsun, lata hte sha pyi lu ga shapraw dan lu na n rai nga ai. Nu Yen Wa gaw, anau ni a shawng lam hta lagaw lahkam shawng htawt sit da let, majan shawng gasat hpang ai share ninghkring kaba yan mung rai nga ai. Nu Yen Wa a chyeju ngu hpe tsun shapraw dan rit, ka shapraw dan rit ngu ai ga san hpe htai ya lu na, shingdaw dan lu na lam, ndai mungkan ntsa hta madik madun n mai hkra nan, Nu Yen Wa a chyeju ni wa tam lata la nga ai. Mungkan yawng hta tam lata htum rai nga ai Nu Yen Wa a chyeju ni hta na, nu chyeju hpe shawng nnan tsun ga shapraw dan mayu nngai. Galai shai ai lam n nga ai nu a tsawra myit ni hpe shingdaw hpa, madi madun hpa langai ngai sha pyi nga yang gaw, ngai kasha madi madun mayu la nngai. Rai tim, nu a tsawra myit ni wa le, mungkan ntsa hta shingdaw dan hpa nan n nga nga ai yaw, nu tsawra myit gade nan kaba la ai ngu hpe, ngai kasha prat hta malap n lu ai mabyin langai hpe myit dum shingran mu nga nngai. Moi lai wa sai ma prat ahkying aten hta, yak hkak lam amyu myu hpe lai di nga ai aten hta, lana de mi na aten hta, nu gaw, shalit sha hpe mu mu mai mai rai woi sha mayu ai tsawra myit hte, nta na u langai san let, shat sha wa ai aten hta, nu gaw, shadu da ai muhpa shan tawng ni hpe, anau a shapan hta bang ya let, shi shapan ba hta gaw shan tawng ni n kap sai, n rut n ra ni hpe sha bang la let, mani sum sai, myit dik la ai myi man nsam hte shat sha taw ai. Ndai mabyin lam hpe ngai kasha a prat hta galoi malap n lu ai mabyin ni hta na langai mi rai nga ai. Ya ten bai myit yu dat yang, nu a tsawra myit wa le, ngai hpa mi byin byin, nye kasha yan pyaw taw yang ram la sai law, ngu ai myi man nsam hte, anau ni hpe tsawra myit a lam hpe, n-gup ga hte n tsun ai sha, tat tut hkrang shapraw let, sharin ya ai lam mung rai nga ai. Nu a sharin shaga lam ni mung, moi kaji nga ai ten hta gaw, nu hpe sha n kaja mu kau ai lam ni law law, rai tim, asak prat ram let hpaji ni kung kyang wa ai ten hta gaw, mungkan ting na kadai sara, kadai hpaji ninghkring ni sharin shaga ai hte nan, shingdaw n mai hkra, nu a sharin shaga lam ni wa si mani kasi la hpa hkrai rai nga ai. Masha ni, nang na prat hta kadai sung na hkrung shayi hpe yu ra dik rai, nga tsun san wa yang, ngai hta grai ra ai sung na hkrung shayi ai daw ngu n nga ai ngu re wa, ya, nu a si manu la ai sharin shaga lam ni, nu a kaba la ai tsawra myit shingni lam ni, makau grup yin jinghku jingyu, magyin jinghku ni hpe hkut hkau tsun shaga ai lam ni, makam masham nawku hpung lam hta shakut shaja ai lam ni wa le, ngai kasha myit gaw lawang kata, bai nna, mi nna, yawng hta nu gaw, ngai kasha sumla hkrung 10 ninghkring kaba nan rai taw ai hpe, ngai kasha a prat ya 20 ning jan rai yang she, mahtai lu tam la nga nngai. Mungkan ntsa hta nga ai nu ni yawng gaw, an nau ni, an wa ni a dinghku hta jahpu manu n lu ai magam lam ni hta, abut angun n nga ai sha, shakut shaja taw nga ai kanu ninghkring ni hkrai rai nga ai law. Wa a chyeju ni hpe bai myit sawn sumru yu wa, nu hta she tsawra myit grau kaba ai zawn zawn le, nu yan wa a chyeju wa le, mauhpa kaba she nan rai nga ai. Wa ngu ai ga si hpe sha na dat ai hte pyi, ngai kasha myit hta, ngai kasha prat hpe masum mali du mat tim, ngai kasha makau hta magrau grang grang, Superman hta grau ai ninghkring kaba wa tsap sin ya nga ai zawn, wa jaw ai myit shingum lam rai nga ai. Bai nna, wa ngu dat ai hte, wa hpe shawng hpyi nem mayu ai myit ni, matsan dum ai myit ni, agam la ai myit ni shawng ru wa ai. Hpa majaw nga yang, wa gaw shi myit kraw kata hta an nau ni hpe n ji n mu tsawra dik tim, dai tsawra myit hpe wa gaw an nau ni mu lu hkra, majoi sumla hkrung hku sha hkrang shala n madun ai majaw rai nga ai. Wa gaw, tatut lagaw lata n-nga, n-gun atsam marai dan ai, an nau ni n mu mada ai tsawra myit hte, dinghku a ru yak jam jau ai hkrun lam ntsa hta, wa gaw, wa utik let hkam sharang let, tsawra myit hte shakut shaja let, dinghku magam hpe n hpai n yet let, bau maka ai kawa rai nga ai. Wa gaw dinghku hta sha n ga, mare buga, myu mungdan myu sha lam yan hta mung, kam ging ra ai kawa lam, wa nan rai nga ai. Wa gaw tinang a dinghku sha n nga, mayu dam a magyin jinghku ni yawng hpe mung, jan mada chye tsawra myit kaba la ai wa re. Wa a galaw hkum sa ai ladat ni wa, an nau ni a prat hta, mari la n mai ai hpaji hparat ni hte hpring tsup tsawm htap shangun lu nga ai. Bai nna, dinghku kata hta yak hkak lam amyu myu a majaw, pu ba wa ai ten ni hta mung, wa gaw n-gup aga hte galoi mung n tsun shapraw ai sha, wa chyu ladat shaw let hparan ai wa mung rai nga ai. Wa gaw matsan dum chye ai tsawra myit hte hpring la ai kawa mung rai nga ai. Dai hte seng nna, n lu malap ai mabyin langai, moi ma kaji an nau ni machyi ai ten, nu gaw myit hkalawng hkum hkut ya ai ten, an nau ni gaw marawn let hkrap hkrap rai ai shaloi, wa gaw an nau ni machyi taw ai hpe shi kawa gaw n lu yu nga ai majaw, nu hpe wa gaw tsun ai, hkum hkut ai hpe sha shamai la mai ai mung n re ai, si ni mai mari sha kau ai, nga tsun let, an nau ni hpe anu hkum hkut ya ai kaw na shalawt la la re ai. Dai mabyin gaw, masha ni a matu majoi mi sha shadu lahpa rai tim, ngai kasha a myit masin salum hta gaw, wa a matsan dum ai tsawra myit ni law htam ai hpe ngai kasha hkam sha lu nga ai. Wa chyeju ni wa shakawn n ma, ga n ma, sumru n ma, nan rai nga ai. Ndai zawn chyeju ni htang n ma hkra nan law htam ai nu yan wa chyeju ni hpe, ngai kasha lam amyu myu a majaw, ndai laika pa lam mali manga hte sha ka shangut kau ai wa, hkum machyi let agam la nngai. Nu yan wa chyeju ni wa, lamu na shagan ni, panglai makau na saigu jang ni hte shingdaw dat yang, dai ni gaw kaya hpa, mani hpa sha rai mat nga ai. Ndai daram law htam la ai nu yan wa chyeju ni hpe wa, masha ni zawn sha pyi, jaw na kumhpa mung ngai kasha hta jaw na atsam n nga ai wa, myit dat shagu hkum machyi la nngai. Ndai prat hta Nu Yen Wa kasha ngai sa tai lu ai lam myit dat shagu, shawng nnan hpan wa Karai Kasang hpe chyeju dum let, hpang na prat ngu ai nga wa ai aten hta mung, Nu Yen Wa kasha sha shatai ya lu u, hpan wa Karai Kasang kaw mung akyu hpyi da sai. Ndai daram law htam la ai Nu Yen Wa tsawra myit hpe hkam la sai an nau ni yawng mung, myit hkrum myit ra let gawn lajang la ga, atsam marai dat let chyeju jawm htang la ga i. Nu Yen Wa chyeju ni wa gade sawn sumru tsun shakawp tim n ma mai nga ai. Nu Yen Wa chyeju ni wa mauhpa chyeju nan rai nga ai law. Hpang jahtum gungding dat ai hku nna, ya du wa na July 26 kanu kawa masat nhtoi, San Joachim hte Anna Yen hpe shagrau ai nhtoi hta, an nau ni yawng mung chyeju dum, chyeju jawm htawng la nga ga, ngu tsun hkrung dim let, Nu Yen Wa mung, ngwi pyaw hkam kaja asak galu nga u ga ngu, Nu Yen Wa tsawra dik ai kasha ashawng, galoi mung yu hpyi ya nga ai. Chyeju kaba sai.